akan pulang kapado Angkau, ya Allah. A nan aku pulangkan, nyawo sarato tubuah. Dari mano aku pulangkan? Dari awa sampai akia, dari iduik sampai mati, dari dunia sampai ka akhirat. Itu namonyo, ibu bapak, kurah tapakur namonyo. Siapa orang yang melaksanakan kurah tapakur, labiah baik daripado baibadaik 1000 tahun. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Amalan, Ibu. Amalan di bulan Rajab, ado namonyo istighfar Rajab. Kapan mambaconyo, Bu? Kalau bajago malam isuak. Malam isuak ko dapek ama ambo jo apa-apa ambo lah ambo sampaian di Tiagan malam tadi. Menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, batanggang, dak lalok dari magrib sampai subuah masuak. Untuangnyo lah ambo sampaian malam tadi. Ko dapek aman, kaji ko ndak untuak ka didanga juo, Mak. Nangai, man beko namo dah. Ko dapek baandanyo, Allah paling sayang kepada hambanya yang rajin menuntut ilmu, kemudian ilmu tu nyo aman. Nyo danga tapi ndak nyo aman, ilmu dapek tapi tidak diamalkan, samo awak jo setan nyo, Bu. Jadi, setan tu ilmunyo banyak, tapi nyo ndak pernah mengamalkan ilmunyo dah. Ako dapek sado ilmu nan kito tuntuik, kito palajari, kito ansua-ansua maaman. Malam pertama di bulan Rajab, malam isuak. Ambo tiok tahun, Pak, Bu, alhamdulillah, ndak ado absen doh. Ndak ado absen. Nan maiduikkan malam partamo bulan Rajab ko, ah. Kalau di Padang Magek dulu, Bu, wakatu ambo tingga di surau, itu amak-amak tu ambo bawok tu. Dari sanjo sudah maisa, ambo mangaji dulu, baulang fikih ka amak-amak tu. Kitab fikih. Beko jam 12 kateh, ambo bawok amak-amak ko sumbayang, Bu, sumbayang sunaik. Oh, duo rakaat sumbayang sunat mutlak namonyo. Zikir 1000 bismillah. Bismillah, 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 1000 kali. Tapi ibu apak solat, antaro zikir ko sumbayang duo rakaat. Anu kain lu. Sali sunatan rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sudah salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Zikir bismillah. Bismillah, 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 bismillah. 1000. Lah cukuik 1000, tagak baliak sumbayang lo duo rakaat lai. Lah sudah salam, zikir bismillah, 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 1000 kali. Sampai beko ibu apak, zikir awak ko, anam salam sumbayang bara ribu zikir itu, Bu? Sumbayangnyo anam kali salam, 12 rakaat. Ha, bara tu zikirnyo? Nyo 1000 sudah sumbayang, 1000. Berarti anam salam, 6000 zikir. Ha, tu kok bisa bisuak awak karajoan. Nah, dari jam 12, amak-amak tu, amak-amak ko nyo lah buek sumbayang tu. Abih ado nan sudah nyo satangah 4, ado ko 4 nan sudah nyo. Ah, tu baru sahur bersama lah, Bu. Ah, sahur basamo amak-amak tu jo ambo di musala tu, Bu. Ah, sudah sahur tu manunggu subuah masuak. Lah sudah subuah masuak, ah, solat berjamaah, pulanglah amak-amak ko lai. Kok kalau lalok lah awak lai. Ah, kadang palonyo, Mak. Malam tadi lah ambo sampaian keuntungan menghidupkan malam Rajab tu, Bu. Ah, namonyo lai, Bu, istighfar Rajab. Istighfar Rajab tu salamo 1 bulan Rajab, awak mengamalkannyo, Bu. Yang partamo, 1 sampai 10 awak istighfar Rajab namonyo. Awak mengamalkan istighfar, namonyo istighfar, tapi ndak astagfirullah doh. Aduh. 1 sampai 10 zikir bulan Rajab, Bu, namonyo istighfar Rajab. Subhanallahi hayyul qayyumi. Itu 101. Dari tanggal 1 Rajab sampai 10 Rajab. Satiok ari awak mambaco, "Subhanallahi hayyul qayyumi," ciek. "Subhanallahi hayyul qayyumi," duo, 101. Salamo 1 sampai 10. Sudah tu dari 11 ka 20 mah, batuka istighfar Rajab. Subhanallahi ahadus somad. 11 sampai 20, zikirnyo Subhanallahi ahadus somad. 101, dari 11 sampai 20 Rajab. Dari 21 sampai 30, batuka lo istighfar jo. Subhanallahi rauf. Subhanallahi rauf. 101. Ha, tu satiok ari tu, Mak. Pernah Mak aman? Mai. Lah pernah Mak aman? Asa gaek, wah, alah, alah. Hampir mati tu. Tiok tahun bulan Rajab datang, ndak ado kito aman. Ha, tu mulai hari Salasa tu, Mak. 1 Rajab jatuhnyo kito ituang takwim ko Salasa. Ha, hari Salasa mulai tu zikir tu. Kemudian satiok hari awak mambaco ndak pernah putuih, satiok hari surat Al-Ikhlas 11 kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 11 kali satiok hari. Jamnyo tidak ditentukan. Siang boleh, malam boleh, pagi boleh, duhua pun boleh. Yang pokok 24 jam, banyaknyo 11 kali. Iyo, Bu. Koyo bana batutuah, Mak, bama sabulan Rajab ko mah. Sumbayang ampia pun puaso lai. Puaso lah sampai lah patang. Nan maleh manangko anteni lah bangkuik tu mah. Pipi kok kuonyo, deh lah. Ah, untuangnyo puaso Rajab ka. Tah, dan pilalok dengan sudah nyo. Ah, malam tadi mah sampean tu. Bauntuang urang malam nan tibo, Mak, dapeknyo mangkuik pulang. Keuntungan bapuaso 15 ari di bulan Rajab. Yo, Bu? Tak pai ni ka ni malam tadi lah. Oh lah, tu cari. Alhamdulillah lah tibo mah. Nah, tangkuik kaji tu balai. Nah, jadi keuntuangannyo amak-amak jo apak-apak mambaco Qul huwallahu ahad 11 kali salamo bulan Rajab ko, ha? Untuangnyo apo? Pernah seorang wanita kaya ibu bapak mengamalkan. Sia namo wanita yang mengamalkan Qul huwallahu ahad ko 11 kali satiok ari di bulan Rajab? Sia namo urang perempuannyo, urang padusi nan paliang kayo di maso itu, namonyo Nur Abidah. Nur artinyo cahayo, Abidah aratinyo urang ahli ibadah. Jadi, nah wanita Nur Abidah ko mak kekayaannyo ndak ado tandingan di maso itu. Rumahnyo batingkek-tingkek, aminyo gadang-gadang, Bu. Pakaiannyo sutra sadonyo. Jadi, kabiasaan Nur Abidah ko mambaco dalam kitab sejarah, apabilo lah masuak bulan Rajab, Nur Abidah ko ibu bapak sagalo perhiasan emasnyo. Subang, maniak, cincin, galang, galang keroncong, sagalo macam kemewahan yang nyo pakai, nyo tanggaan sadonyo. Pakaian sutra nyo ibu bapak, nyo cuci, nyo gosok, nyo simpan dalam lamari. Nyo pakaian biaso sajo lah, nyo full beribadah. Ameh tingga ibu bapak, pakaian sutra ibu bapak ndak nyo pakai. Nyo pakaian biaso sajo nyo. Siang nyo bapuaso, satiok ari nyo mambaco surek Al-Ikhlas 11 kali. Jadi, mungkin namonyo seorang wanita yang ahli ibadah, Bu. Ah, mungkin lah tibo raso ka inyo, ibu bapaknyo ka dijapuik di nan punyo. Bapasan nyo ka anaknyo. "Piak!" "Yo, Mak." "Pasan Mak ciek, Di." "Ado, Mak." "Kok nyampang singkek umua Amak, dulu Amak mati pado angkau. Pasan Mak ciek, Di." "Ado, Mak." "Kok mati Amak bisuak, jan kapani Amak jo kain kapan nan maha. Tapi kapani sajolah jo kain kapan yang sadang elok. Tolong yo, pacik amanah Amak." "Insya Allah, Mak." "Ayolah." Capek jalan carito, Mak. Ruponyo nan Nur Abidah ko, setelah bulan Rajab ko ibu apak berakhir, kebetulan ibu apak inyo berpulang ka rahmatullah. Aja sampai bilangan sudah, gantang panuah, cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Tingga dunia, dijalang kampuang akhirat. Akhirnyo, Mak, ruponyo nan anak gadih ko nyo lupo dengan amanah induaknyo. Awak di urang kayo kampuang mah. Kok sikuang ku jabang mah. Sagalo dia, sagalo kaku ameh mah, sagalo lah. Ah, jadi dia urang kayo, batungkuilah made kanduang ko jo kain kapan nan maha. Padohal amanah induaknyo jan bungkuih den bisuak jo kain kapan nan maha, jo kain kapan nan biaso sajo. Ruponyo anak dilupo jo amanah, bungkuih. Capek jalan carito, Mak, lah sudah dibungkuih, lah dilaksanakan solat janazahnyo, kemudian diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang di baliak papan nan sahalai. Lah pulang anak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, tibo di rumah, takaloklah anak gadih ko tadi. Dalam takalok, bamimpi. Ah, mimpi, bamimpi jo induaknyo, disumpah-sumpah jo, piak. Iyo bana kau nampak di den. Kan den kecekan ka kau. Ko mati den bisuak jan bungkuih den jo kain kapan nan maha. Kini baa mangko babungkuih jo den jo kain kapan nan maha? Aden ndak rela, aden ndak setuju. Tolong bongka kubua den baliak. Ganti kapan den jo kain kapan nan sadang elok. Kalau ndak angkau ganti doh, den ndak reda dunia akhirat doh. Ruponyo mamak dalam mimpi ko manangihlah anak gadih ko tadi. Tasintak, Mak. Dek karano tasintak, iyo takanalah pasan mande awak. Dalam mimpinyo bangimang-ngimang etek, Mak. Takai tu induak banginyo ka awak. Capek jalan carito. Iyolah, nyo kali kubua induak ko baliak. Diambiak sikap, kali kubua. Lah sudah takali kubua nan gadang, Mak, tingga lai nan liang lahat. Dibongka lo papan sap. Kironyo amak-amak jo apak-apak, di baliak papan nan salai tu ndak ado basuo urang gaek baliau doh. Ndak ado. Malahan ibu apak liang lahatnyo barasiah laksana basapu jo sapu lidi. Ilang jo kain kapan, ilang jo tubuah nan kasanyo, Mak. Di siko manangihlah saurang anak. "Deh, Mak, manyo Amak, Amak suruah ambo mangali pakuburan Amak untuak mangganti kain kapan. Lah ambo kali, Mak, tapi kini Amak ndak basuo di ambo, lah kosuang liang lahat Amak." Manangih maluluanglah anak gadih dalam kubua, ibu-ibu, apak-apak, dek induak ndak basuo. Di dalam manangih taisak-isak, Mak, kalua suaro dari liang lahat tu. Ah, ndak bunyi suaro. "Oi, Piak, janlah manangih maratok juo, induak angkau lah salamaik. Nyo lah pulang kapado Allah nyawa sarato tubuahnyo. Lah pulang nyawa jo tubuahnyo kapado Allah, inyo lah bahagia, inyo lah salamat. Cuman, amalkan sajo apo yang diamalkan oleh induak angkau. Ah, pangamalan ibu anda wakatu hidup, tolong amalkan." Jadi, ibu-ibu, apak-apak, carito nan saketek ko, ha, kok pengen amak-amak pulang nyawa awak jo tubuah kapado Allah. Sabab kaji kurah, ibu-ibu, apak-apak, kurah tapakur namonyo, bukan kurah kaji panjang, ado namonyo, ibu apak, kurah tapakur. Itu sudah sumayang, ibu apak, kito laksanakan tu. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'i ma kariha qaulan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram, la haula wa la quwata illa billah aliyul azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku hak di Angkau, ya Allah. Akan pulang kapado Angkau, ya Allah. A nan aku pulangkan, nyawo sarato tubuah. Dari mano aku pulangkan? Dari awa sampai akhia, dari iduik sampai mati, dari dunia sampai ka akhirat. Itu namonyo, Pak, Ibu Bapak, kurah tapakur namonyo. Siapa orang yang melaksanakan kurah tapakur, labiah baik daripado baibadaik 1000 tahun. Ha, pai kaji baru, Pak, kini nak. Rancak ngaji ado. Ako ndak? Bang ngaji lalok galuang. Irik urang. Ha, irik, gai. Kaji mah. Amak karajo nan bakecek sabanta tu, ha. Namonyo kurah tapakur namonyo, Bu. Labiah baik daripado baibadaik 1000 tahun. Ha, kok mukabua ibu apak kurah tapakur awak tu, ha. Iyo pulang lo lah ibu apak tubuah awak jo nyawa awak kapado Allah. Ha, mangkonyo para ulama nan kiramaik ibu apak, wakatunyo ka dikubuakan, ka diluncurkannyo ka dalam kubur, mak, kempas lansuang kain kapan nan dimasuakan ka dalam liang, ka liang lahatnyo, Bu. Ako para ulama kito nan kiramaik. Angku Syekh Burhanuddin, Angku Saliah Kiramaik, Buya Aluma Koto Tuo, tu sadonyo ibu apak manuruik sejarah nan dapek di ambo, itu ndak ado nan ibu apak kain kapan nan bakubuan ibu apak, nan tubuah jo nyawanyo lah pulang kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Kok dapek pintak jo pinto, dapek lo awak nan bantuak itu. Wali Allah, mak. Mungkin model kito-kito ko antah dapek, antah tido. Cuman itulah kito amalkan di bulan Rajab. Bacolah Qul Huwallahu Ahad atau surah Al-Ikhlas 11 kali satiok ari. Semoga apa yang Allah berikan kepada para ulama yang kiramat, inyo meninggal dunia, pulang nyawo jo tubuahnyo kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apo? Awak ko hak di Allah, akan pulang kapado Allah. Apo nan kito pulangan? Nyawo sarato tubuah. Dari kini kito pulang kapado Allah, mak, nyawo jo tubuah awak ko. Ha, saco syariat, urang laksanakan ibu apak, fardu kifayahnyo, dianta lo awak di urang. Tapi beko tidak dalam kubur, nan tubuah kito ko ndak ado di dalam kubur doh. Pulang kapado Allah. Ha, di mana Allah latakkan ibu apak? Yaitunyo banamo di tampek ilin, tampek yang paling mulia, tempat yang paling senang, tempat yang paling bahagia. Mangko di sano lah awak dilatakkan Allah manunggu ari kiamaik tibo. Ako ibu-ibu apak-apak, amalan kito salamo di bulan Rajab. Cek lai ibu-ibu apak-apak. Kok dapek andaknyo di bulan Rajab ko, peringatan Isra dan Mi'raj akan nanti kito adakan. Tadanga di amak-amak urang mamperingati Isra dan Mi'raj, luangkan waktu untuak datang. Bia di siko, bia tampek lain, urang Isra dan Mi'raj, luangkan waktu kito untuak mandanga kaji. Sebab mandanga Isra dan Mi'raj ko, sekian banyak ceramah dan ceramah, pengajian dan pengajian, labiah gadang pahalonyo mandanga kisah Isra dan Mi'raj, sajak di awal Nabi manyapuik sumbayang, sampai Nabi pulang manyapuik sumbayang, mak. Gadang pahalonyo. Di bulan Rajab ko nanti kito mamperingati Isra dan Mi'raj. Kok tadanga dek amak-amak, jan sampai ndak pai lo. Urang Isra Mi'raj masajik, ha, den painyo. Ah, banyak lo ibu apak yang akan kito petik di dalam kejadian Isra dan Mi'raj. Jadi, ibu apak-apak, pado malam kini, ambo caliak dalam jam video ambo, ambo lah mangaji 1 jam lebih. Jadi, rasonyo mak lah cukuik sampurno nan ka kito amalkan salamo bulan Rajab. Bapuaso, mangamalkan Qul Huwallahu Ahad, zikir istighfar Rajab. Abih ko kalau umpamonyo ado yang ragu, nanti kito tanyo ka guru awak, ka guru-guru kito nan di siko. Kok ado yang ragu, tu, nak takana dari Buya, apo patang tu, kito tanyo elok. Awak cataik mulai start awak sumbayang bapuluah, awak cataik amalan awak. Kok dapek batalia ka amak-amak ambo, batalialah samo bulan Rajab ko. 3 bulan ko, kok dapek awak bapuaso, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Kalau mampu awak bapuaso 3 bulan, di kampuang akhirat bisuak di Padang Mahsyar, kito tidak akan pernah kelaparan. Kito tidak akan pernah kehausan, laki kito batimbang dan melewati titian Siratal Mustaqim. Jadi, ibu bapak-bapak, ari lah pukua 10, mungkin awak bisuak banyak pekerjaan, malam tadi kito lah batanggang lo, kini batanggang lo baliak, lah tu latihan badan amak-amak. Jadi, sapanjang pangajian ambo sampaikan, kok ado kato ambo nan tadorong, muncuang nan talompek, dek manyampaian kaji ka amak-amak. Kadang muncuang ambo bakumbah. Ha. Ha, yang ku imam ko muncuang je nah, magetek gantuang dia ni. Ha, ni lah gaek di parau je. Ha, jadi, aku ado nan macam itu, ambo mohon maaf lagi, maaf, Pak, dah. Ha, Baik, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.